Jichhaxa parlt'añäniwa apthapita, ¿ya? Markanakanxa manq'asiñatakixa, uka apthapi lurapxirïna, ¿no? Jichha pachanakanxa lurasipkikiwa, ¿no? Lurasipkakiwa. Mayja muruq'u apthapisipxi, mayja sayt'u apthapisipxi, jay ukhamaw lurasipxi aka, ukhamaw apthapisipxi uka manq'anakapa. Walja kast apthapinakaw utji, ¿no? Mä kastaxa pusiqa satawa. Castellarunxa sistanwa cuadrangular, ¿ya? Akatakixa mä mantila uskuña nayraqata, ukxaruxa, uka pusi inkuñanaka uskuña, ¿no? Pusi inkuñanaka. Ukatxa, uka thiyanakan kañapawa uka manq'irinakaxa. Taypinxa mallku, mama t'alla, jilaqata, ukan, jupanakaw uka tumpa lurañapax, ¿no? Kunawsas jan utjki uka mallkuxa, jilïriw lurañapax, ¿no? Jilpachax akham lurapxixa, kunawsas uka sutiyapxi, ¿no? Kunawsas urunikanka amtapxi, waxt'a, luxt'a, ukanak lurapxi, jan ukasti uka, kunawsas uka markan irnaqapxi, ¿no? Jay ukhaw akham lurasipxi, ¿ya? Juk'a jaqinakakiw utjañapax akatakixa, ¿ya? Juk'a jaqinakakiwa, ¿ya? Yaqhipanakaxa ququ sapxiwa aka pusiqaru, ququ, ¿ya? Almuerzo. Yaqhipanakaxa mirinta sapxiwa, merienda. Yaqhipanakaxa las 12 manq'a sapxiwa, comida del mediodía, ¿no? Jay ukhamaw sapxix aka kast apthapiru, ¿no? Uka jilïrixa, tumpa mayiñatakixa, sayt'añapawa, uka willka jalsu uksa tuqiru uñtasaw sayt'añapa, ¿no? Ukat maysiñapaw uka tumpa, ukat luraskañapax. Utjarakiwa mä kastaxa, apthapinxa, uka muruq'u, mayja muruq'u akhama, ¿no? Ukhan uskuña, uka mayja muruq'u uskuña, kunawsas wila masinak jisk'a phunchhäwinak utji, amtäwinakax utji, jay ukatakikiwa aka muruq'u ukaxa, ¿ya? Muruq'u, castellarunxa sistanwa circular, ¿no? Janirakiw walja jaqinakax utjañapäkiti akatakixa, jan ukasti janiw manq'kaspati. Ukhamaraki uka jilïri mallku sañäni, ¿no? Jupanakax janiw, uka willka jalsu uksa tuqir uñtañapawa, ¿no? Aka, uka jilïrinakax, uka mallku, mama t'alla, sañäni, ¿no? Jupanaka, ¿no? Uka p'iqinchirinaka, jupanakaw uka tumpa mayiñapax, ¿no? Willka jalsu uk uñkatasi, ¿ya? Utjarakiwa maynixa ispa muruq'u, ¿ya? Doble circular, ¿ya? Yaqhip tuqinakanxa ispa apthapi sapxiwa, apthapi gemelo. Yaqhip tuqinakanxa sapxiwa pä chiqan apthapi, apthapi en dos lugares. Yaqhip tuqinakanxa sapxiwa uka pä qutu apthapi, pä qutu apthapi, ¿no? Apthapi en grupos, apthapi de dos grupos o apthapi de dos cúmulos, ¿sí? ¿No? Ukhama. Akham lurapxixa, uksa tuqin uka marka, Puerto Acosta, uksa tuqina, uka provincia Camachonxa, Puerto Acosta, uksa tuqin akham lurapxixa, ya, uka sañäni, mara t'aqa phaxsina, uka willka kuti phaxsina, ukhaw uka San Juan, satanxa, ¿no? Jay ukhaw ukham lurapxixa, ¿ya? Kunatix ukurunakaxa, uka markachirinakaxa, p'iqinchirinakaruw yanapt'apxi, ukhaw akham lurapxixa, aka apthapi, ¿ya? Kunats ukham lurapxi, pä qutu akhama. Kunatixa uka constelación de las Pléyades, jay ukhamaw mistu aka alaxpachana, ¿no? Ukaruxa aymar arunxa sapxiwa qutu. Yaqhipanakaxa pä ch'ixi jay ukhamaw uñt'apxi, ¿ya? Maynixa warmi lantiwa, ¿no? Señani representa a las mujeres. Maynixa uka chacha lantiw ukan wakichapxi, ¿no? Uskupxi, ¿no? Representa a los hombres, ¿ya? Jay ukhama. Yaqhip markanakanxa, kunawsas uka jiwatan urupan, Todos los Santos, castilla arunxa satanwa, ukuru akham apthapi lurapxix, ¿no? Todos Santos, Día de los Difuntos, ukuruna, ¿no? Uka yaqhip tuqinakanxa, kunawsas panichasipxi, ¿no? Uka, señani matrimonio, ¿no? De dos familias, jay ukharakiw akham lurapxix, ¿no? Sañani, aka irixa, uka chachan wila masinakapa, ukan manq'apxi, apthapisipxi, aka irinxa warmin wila masinakapa, jay ukhamaw amuyupanx lurapxi, ¿no? Ukhaw lurapxaraki. Ukhama.